إتيها سردنا كن ديكورا تشلر بيت إهجي كراغوت سخصة عودة صغ بيريدين مكرمينن باي كن نكي بريميغا أولوس إلوهي دا أنتن بيگنو أستر بلوخ بيت غالينا إيوانوواغا غلجتتي كرن تروبت غالينا بكوردوك أولوس إتشوغي أنغوكتر مكرمينن بايان أنغرو رابيت غالينا إتيها سردنا جا إغاز بولرن كوردوك كرا تشلر بيتيغار بيان توسكونان كبسيقا من بلانا مكرمينن أغهجن тогда мы вот тут рогар юритачилер. Ага. Труд рогар. Труд рогар, ага. Он аманы халабтым. Хэп. Он тон буканики бу жаргырдым. Ага. Касыл болганы. Кенники хуларга. Это бу гамак байыт тагылатым. Кенники бу гамак байыктын хабагылдым. Подвесной кресле. Эти балкон бар. Ага, то бери үтө бүтө хегерите балконга таксамыт көрдөрөк бүт. Жа бу аңгоктаргар керек. Ан сумкаттан сагылаңын бу кыз булачытыгар тие байыра беткенде. Та бир дидан бу кулубра караңга жүгүнө булачыя. Ату бу караңга жүгүнө платье. Бу ванваллагына мастер-класс болдум. Мастер мен интернет сетимиттен үмегер мастер тратылыла. Эй, бәле котовый курстары. А курстары? Он тонул бытым. Ага. Он тон бу эми он хакаски бит. Ага, олин бу бай бытым. Эй, бүтүм ага. Тәһәр балдары мандык булачы. Бу кине кастагны частан турар да, үһә ала. Ага, бу үш частан турар. Так, үһә бу так без галтера, үһә тә юбка та оны бу Третьего день тус помнан кергер ага накидка кунту хлобрам ангаролор ага урод бле труд рогар девикке лебле себекке урод ага амман най бу тохтан ага кашпо ону бай бутме ага труд рогар ону бле урод маннык шуну дар вагатлар ону кытанах бай кытанах ага кытанах тох саппарда ага онун Рэч ми дивер хевекки үн рэч ми тон тон ну Олантан халаган дэрэгэнде Зэ вантан бо нэнкэн нивер олус улхан кынат тура Ага Бо тох сака хайду вэйгар Бу ага бу полырын оңор бутум Хайдэрэ тахнам венем кирэн Бу стойкатын амия атын сирттэн хакастан бэ Размер бэнан оңоттор бутум Ага бу өрдүм. А, томан киге турамера карс. Кас кас кайт бер аха. Фотофон курдук. Фотозона аха. Фотозона. Фотозона. Бу бле аймактар булсалар, прокатка мелдасалар булур. Аха. Кени сөб бу мандык гирляндан аха. Подсветкалар бу мандык. Караңага чөйбай. Аха. Көчтүр. Тәһәр багылары. Бу өр багай бай. Үсей курдук бай битим булар. Көрдік. Антон бұл қанның түміктері, өзелілері, қаймыр техниканы тұқынанған орды бұл? Бұл мәнна репсовай өзелден бұл. Основной, ага. Бұл мәнна барыта бар өзелілер қолы бұра. Бұл плоскай өзел, бұл битой білі әрілдағас өзел. Ага. Бұл лағына әме Атын билбеп. Бемай бүтүн курдук, чапроч аганды курдук. Да сүрүн туттар. А, сүрүн тутту, макраме, ага, макраме туттулар. Сүрүн узелла бар да. Онун кайда учоттан байдыгына кулабра бастаган, а, бу мантан хаглатага кий барды. Мен өрөр бир кайыбын, мен 40 бар көрөбүн. Онтон кемен бем кулабра бу банды кунак буллагына үстүгүн улабын, уунун. Э, запастан. Запастан, ага. Бу витой узелга эдбах тухап барар кулубура. Эреп себе узелга. Ага. Бу витой дырга мия бу манниктарга. Кылган бера булган. Кылган бера ага. Узеллар бут булгана тух рабочий туга эдбах хап барар рабочий никка. Ону осумно биле тахан байыр буллак бут егер туга халык бул көннөр. Туттар тоқ бұты бұты ғағар рабочий нет бұт ұғым болықта. Ұлтан қолыбыра сап тейбет түгінігер ұғатан берек қағыпты? Аға ұғатан берелдер қолыбыра бұл декоративный тоқтарға ұғатан берек қағып. Аға. Ата әкте ұлыған ғамақ ең ұңырылғы қиян ұғабад, оны барыта сұйлы
خلاص بيتة لوريات второй степени был бутом курка семях галерея теребиде он вот был эми кучуным рафет там баллы бут шляпа бен бай бут он был на киге тек ами еще бат кустурди кунтуп он вот еще бат буду бога стиль холвар хайнга Ага, ухуллар, тот мы Утут таран бире кайф, мандык, бе, шпетин курдук. Ото бо, тебе размерын кэмэй кайдах учуттуғын? Бо, шляпа байырга, размера, онтон, эмэ, хакаска оңыр булақпына учуттана барыта. Учуттан, уқыттан барыт оңыллар. Отчағын оттан өй мейлэдэ, анарылақ булағы ұлтта. Надылаға. Бұл қолы бұра, бұл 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 түйі метр барары демеме құтты, құтты. Алдың де тоқтырғын байыр кәріме қасқар бұйық болан барын байы бұны дейінген бартын. Оны бұл ұңырын істеққына туғыра ұлар тұққын әп қолы бұра бұл кеде көрін мәндік бұл. Оны түйін көтіре бен ұңырын әмімен, мәндік қарқ бұның көрімен, мәндік үшей бұтақты демен көрімен, мәндік әптін. Әсі әбен бері қағып әбіттемін тұқылдың, қолы бұл қасишқа өрімірім мәне әбен бері жүмін. Мәне үшей бәті көсті көрдік. Ангелина балконун көрөбүт, бу гамактан хагалаудым деп кетсе. Ага, бу кенники холбура жырыптан арба, бу гамактан эмен хагалаудым. Мен багаран туган бу топ бар. Балкон бар, оңур бунда хабар бутмун бу басты күйлөп койгура кымадым. Һәр байды бу гамак. Бу гамак 5 күн байды. Олоқ багаран турам, ага, 5 күн. Онда хак бүтө биде мастер-классым Қаяп көрімін ұлбытым, институттан тон үйірім бұтым оның.
ага, бу туспа, он на ики круктан тура, бу круку туна сваркал нунгулар, урут мандат он работает, он заказ там нунгут тургам сваршек тургам, в ики круктан тура, бывает тугун, бантагун, диаметр да, диаметр на нарс. Это стандартный кеми бул. Ага, а то улар ян хеп колбра, алтон, агун булар. Лоханда булар гамактарга, хүс хам лохан гамакка хүс он диаметрда. Антан олбого бу хамнагас хыттык. А бу олбого на бу бемтиге бинемье. Бу ихе синтепух. Мана бу тахан тиген барам бу тутунан. Заколёвкаларына. Заколёвкаларына, тимәгіне тұттарық қайып, мүмін ұмырым. Тау басты күйілден болан, күргі күнді көнді көндік тұра. Үшін бауыз кергі тәрәбет болған ғой, мүмін тұн. Күрәчілер бет интригер кендері болу, ғамаққа ғақа сылағынды? Ғамаққа А где транспортный тун агани вот там тарым да. А то он вагон, который бартен видге атылыр, это хакаскалар булган ду. Ага, хуа хуа он вагон колбра бем, он горан атылы буллак пен он вагон он боппу колбра, он тон кенники атылас атылы хамбаран өңүнүн колбра учут биде хөбле окбелере биде атылар ки бейте биде талар өңүн. Бу балконгар рейкалары, бу люстра кергетиди, бантын бен орду. Бу люстра, бу балай мен бен орду. Бу шпагат. Бу шпагат булагана бу баклама бу кудду бандык бейти шу бати хабын хаба арақса, анын шу ба дегетин баклама тутталар бу шпагат холобра. Оны ти листегин орогу тутталар. Крахмал, крахмал тут тоже. Крахмал кататын нары? Ага, кататын нары. Листей нумерогу хлубра, мандык шоккорнын бейен баранын таран бейр алты, тенеен деппағар болады, түнің шу байды күшті дақ болады. Баттақлағын күрдік, орол ойнур болады. Ага, күрдік ойнур болады. Ондан де, қаңа сөттігер күрдік түнің, себетке. Ага, ну полар, ну что на мне, бу гамак орду нам бай бутым гамак, гамак бай мр бу гамковый шну, бу мади полар, бу сердечник та ванник, игер полар, он им катана, специально он кумрул бы. Я потом бу балконом, а у вас еще какие костюмы хавит, бу рейкаларын бейм, дизайн нанди, хато куйдан. Ага, мане мне бейм хадры Үйтіне үйім бұл үндеме, интернет сетіміттеме көр бүтім, бұл идея. Бұл рейкін бәм ұңыр бұтым. Бұл декоративный бұл істені кенінеме. Әңгірейлі мейхай неке әппетін құрдығытын мастер-кластыры үйтәуінде өйтін, оны білген көрі өтшілер бітегер, сүрін тұттар түмікін, оны тұн техникаған ағайық мүмектегер көрдіңіз. Тух, блин, был ман тух повязка, шляпа, был декоративный
то оңрон көтөрөм. Ага. Мен основной узеллар бит репсовай. Ага. Онна тох ванны кергет еме. Ага. Бу ванны кеме префолити ден бу кулу ванны узел эме бар бу кулу. Ону ичи көтөрөм. Ага. Хамы хе билен доктор тугун репсовай дедим да? Репсовай, ага. Репсовай узел бубандык болу, бубандык. Колобра бубандык агалатын ба. Бубандык турар стойка, олонбас сихе болу. Ото худовай данатын стойка. Бәлерін оңырылыр колобра бубандык. Тухка катанах пролонга апшип каламбаран по эти масюхе баролону апшип каламбаран и нурухе он тунан материалным бюрюем баран линде нурухе хлора остол голорон айжон рокуту бу репсовый узел ванна ага а то бу мандык мастер кластер үтөбүн дебиде ага Ага, мастер-кластер это вот, когда мастер-кластером онлайн баллар, телеграм-каналга. Меня в основном он тух подвесной крыле. Мастер-класс, уж мастер-класс так был. Ага, то подвесной эти крыле дорогие. Крыле, подвесной крыле, он на гамак шатюрлаха, он сахалы то куда мы без характера. Это тух карасхал ойулах. Ага. Ага. Она ого крегеле табар. Фрифолит един холбра узел хэ. Буман кондюр ман кана не хэвч. Врепсе узел курдук нам баран. Мандык. Просто ман декоративный ага мандык. Ревич. Ол мастер-класстарга қарпысқаннан көстей болар болар дей, онлайн дегенде? Тоққа, видео ұстып ұту. Онында фотолар балылар. Хабы қантаны лыққыларын көпсей бейт. Онында Хакастан қайды лыққы хәбі, әтебін, қайды құрынна хабынан тоққы хәбін бардың бағарын беремін. Ага, то бұл күйі қақырамытыға. Көстіуға телеграм сұлыққан, ұнытын немерін жандырыттын көріндір, иға себәсі кәдіқ сұқтырын әріпте. Тебі құрдық болыла. Маннық болар қолы. Маннық құрдық байын еғет. Сөп, онтан ұны құрдық бітіне бұманна жағы кергет бекен болды оғынанды ауыз қылғасты береме бет. Бұл жағының болағынан мен ақалы ғордағы. Маннық туынан Нарым бағайы тұғақ темен бұл, аманы туынан өрелгім ұтым, шынуынан ұттан рафияны тұтымның бұл. Дәй күн күт бұл қайыңы тұғаққаны хабасыр. Қайдағыр мен патсоңның қолны күнген айғырнаттым. Қайыңы. Галина, тұқ күджіктағыны олыс талағына қабеккен, Әлбәқ үйірі нәтчілер әйеқі кәлінлер, жұмбақталы кәлі тұрдың. Мұны бүгінгі беребізгер күттіңдің ең барға мақталдың дерді өнсәп, айыр тұтар өләғар сетейлері. Күнді күрі өтчілер бет бұманан беге беребіттіңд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